จ้าในថ្ងៃទី23ខែមេសាឆ្នាំ2014នេះយើងពិភាក្សាជាមួយនឹងគម្រោងកំណែតម្រង់ដីធ្លីចាក្រមប្រធានបទភាពរងគ្រោះក្នុងចំនួនដីធ្លីនិងភាពគ្មានទុបបីឬនិតនភាពចា Chà hai nước nông ở bản top sai dương là bên ý dương miền Việt không mình bày ruột chà tìm mối cứ lục Lee Sri Khen đầm nàng cổ xa rồng cổ nông chùm lụt đầy thị lý nơi sẵn cắt bằng cọ mùi chà tì bí cứ lục am sọc khá mình trầy xâm rộp xâm rùa đường cái đấy này mà chà mà đồ áp rộng chóp xâm rộp xa hạ cùng chà tì bây cứ lục văn sọc hát mình trầy xâm rộp xâm rùa cam vị thi chà cờ mình trầy xâm rộp xâm rùa cùng rôn cầm nay tầm rộng đầy thị lý này mà chà mà đồ tìm đồ cam chì chà xâm chùm điệp xua chà xâm chùm điệp xua nâng xâm chùm điệp xua bóng bó จ้าจ้าให้การปฏิทินนี้ได้ยังฟื้นแล้วโครงโกบํานองจ้องบางฮานเอาบางฮานดาวซาเทระณจนอาญาโทมูลฐานได้จีมันตรัยอนุวัตฉบับหนึ่งมันตรัยนโกบายยุติทัวจีปิเซสถาบันกระทรวงมีนสมัติกิจพร้อมแต่งประมุขรัฐาภิบาลผ่องได้จ้าอัมพีเพียบโรงครูในกรุซาโครงจุลุได้ทีได้ซาแต่วัฒนธรรมในตอนอภิบ นังเพียบอาสกรรมระบบมันตรีอนุวัตฉบับหนึ่งมันตรีนกบายยุติทัวถนัดมูลฐานจ้าจุ่มเว้นจุ่มลุได้ทีเราเวียงกรุซาเจียโปรดนังกรมหุ่นไอกระจนมวยในกรุงสังกัดบังกะมวยได้จีอุติฮอจะได้มวยนาวัปปะทอนในตอนอภิบ เปียปอนหนึ่งจมลุได้ทีได้กำปองริดดาในกรุงประเทศกัมพูชาจะให้ก็ผมเจตเตอร์ในดุทามปมตอนเมียงกาตะตัวคอเตอร์ปีรอนจ้าจ้าชีดมบุนี่ยังชมชมจูนเตอร์ลูกวันสะพานจ้ามันตรัยสำหรับสำรวจกรมรงค์กำนันตำรงได้ทีในมีแชมป์โรสติมนุกัมพูชาตามมูลค่าระบายบานชีลูกเลือกประเทศอับบัตเพียบรองครัวขนมจมลุได้ทีหนึ่งเพียบ คือมีตัวไปหรือก็จินิตอนอภิบดีมองไปพิสานในไงนี่จ้ามาสมองคนกัญญาเสรีพิบมาจิปทอมสมกรุปรายบันเดสดับกรรมทีวิชุเสริมนุจิติกรุปมาจ้ามูลฮัตได้ยื่นเลือกโยกประเทศอเมริกามาเยปีพิบรองกรุปนองจมลุกได้ทลีนังพิบมีตัวไปมาหรือก็นิตอนอภิบมองไปพิสานในไงนี่คือจิปิเซคือประเทศอเมริกานั้นคือวีจี ยุทธนีกาโมยมะนงยุทธนีกาโมยนั่นหมายถึงการยุทธดังจิตซาเทระนะอัมพีพิบรองครูรบสกามจุนไดทรีในกอดกับปงฟูกาตอสูมเตะนั่นหมายการปีได้บอกผู้คนนั่นนะแต่ตัวเองสอบทางนี้ยังสเกตเมื่อเต้นท้าผู้คนนั่นคือเสื้อแต่ต้องอ๋อจะรันแต่มีพิบรองครูโดยสารอัมเปอร์ในตอนอภิบัติบัตรให้ยุติฮอตจะแสดง โดยที่การในระบบโลกปูลิสุเคนบาดเนื้อสังกัดบังเกาะมวยนั้นได้กอดมีนจุ่มลูกได้ทีจมวยกรมหงคนเสียนอนมาเป็นแต่ยังเมื่อคืนทามีนการในจะตายจิตรันได้บังเกาะล้างดาวจุนมันสควอลมุกหรือมวยก่อเขมยุบจุนต่ำเนิ่งหรือก่อมีนสันทวนะบาดจิตรันบังเกาะร่วงมาเลือกปุกกอดไทยนี่ยังเมื่อเต้าเวียจี ภายในมวยจีกับเนียบบาดจีกับเนียบให้โดยจีกาเอาในรบอาญาทอนจังนะไม่รัดกอบจีบรอดในมีนจมลุกได้ที่มวยกรมพนังยุลพร้อมปกโกลในนั้นแต่เอากรมพนเตอร์บาดอันนี้ในตอนเดียบไม่คือจีอปกรณ์มวยสำคัญนะน้องการรัดกอบจีบรอดเอาได้ที่เอากรมพนในมีนนัยนะบาดให้จมพัวเรื่องก่อนนี่ติดเกี่ยวก่อน ลูกปูเทียแข็งกอดนังเลือกล้างไอ้ทาตาพี่รองครูระเบียบไม่คลาให้มีตัวนับเพียบได้เหมือนจัดการแต่เลยเนี่ยบอดละเมื่อเจ็ดสไตล์เนี่ยปุ๊กจนเหมือนสกอร์มุกเรื่องมวยกับเขมรตําเนิงหรือทายุบิจุนตําเนิงหรือมวยกับเขมรสัตว์ทอยยังนะเปิดอำเภอสมาร์กรุ๊ปนะรวมเมียนแต่งหลอดดอลละเมียนกับโกนกอด กับกอดนะอันนี้เจียกาปนปองมันรู้สึกเครียดในเจตนากว่าอาถาบานได้เหมือนธรรมธาในประกอบบุษนามสถานต่ำกว่านี้ด้วยบาดโยปเท้าตะกับอ่ะเหมือนจะเรื่องธรรมดาด้วยบาดไอ้หลอดนอนเมียนดักปูเวกอ่ะอันนั้นสัตว์บาดสัตว์เจียกาปนปองสำหรับในเจตนาบาดแก่ที่บาดมีดดักแต่ให้ประตูมาเราเปิดไม่ไปนี่เราบนโจชนามกับลองเปโจชนามนี่คือทำเมียนการเนี่ย
quay cầm tích chan chanang bá trót sầm bát bạc quạt hay nấu con nong nâng dương khơi nấu con nong nâng mưa video của dương khơi này tham miên vót tầm miên được bỏ nhà thổ miên bồi lên nâng tiết mà tay bồi chỉ cạn này chạy sai bởi mưa tơ ta mà đánh còn mình ao bơ đúng không cái chàng này đây chia mình hiên chặt cài được không bát hay mưa tơ đôi còn là thơ cầm nọ hai thành tích tiết lục puli sư khay nâng nỉ gì ta là hốt đó là miên xua mê môn đường chặt cài ý kẹt này chạy đánh ăn quạt tam này đây nghỉ tê vị thị chị bắt mình nhẹ nghe được bọn con bàn chưa thì thua hay khơi cả này chạy đánh chăm xua mình chia mê sân nè năng giáng mạnh hà năng nhầm mơ tới vi chia mấy cái tha chia đi toàn là hiệp chỉ miên lại cả nạ chia bập bòn và bập bòn là biết mạnh bòn biết mạnh miên riêng chỉ mua cầm hồn miên khno bằng ai chia nợ thùng nè thông miên ăn tịp bơ tơ lơ à nhà thổ chăng đó là quất phần à nhà thổ mình hiện chặt cá xua mê sân mê nó có xua kê hàng lơ sân này anh ấy khi mà tia hói nữa hay đòi chăng đọc gì ai mày tự chăng bàn hào ở ngay nó ăn thì tôi là phi bưng á vía ba đây ao à chôn một bật nó á lâu tại bản toàn mới thấy ngày nào mới quật nừng chụp cột nặng đo ở dụ chỉ vật bật một con và hình chân cam tiết ngày nít cứ thay dương lực lãng đầm bầy đăng chỉ xa tiền nát đầm bầy ở miền cà châu rúm cha bà rắm từ lứa sự cam ở chôn đây clip để miền phía đông cốt đời sao phơi nịt toàn là phim và nên vì chỉ hát phó là dương từ lực lãng hay chụp bộ để bị pin đi tới cứ thay dương đừng chạm đàm phụ dụng tình ca mũi âm pi rừng quạt nắng đầm bầy ở miền ca là quạt chữ bắp nè bắp ở lúc mà mặt trời đồng phơi thì toàn là phim nắng bẩm chân tới khơi tha này rồi ngay nít cứ tháp nít chưa tia ho rừng mà quạt chưa tia ho mũi nơi chấm nốt đây thì tiếng lái đời xa tay ông phơi nhiệt toàn phết nô tu tiếng bát tì men ta rương bong men ta rương pu mũi mà bàn tay lực rương pu mũi chỉ tia ho trong pu đừng lực lang và nó phê nít cứ tha đầm bay ơi nè bong pô pri mất nè stop nè vật chụp sân nút quạt chul mà thay quạt tha ta quạt miên dịch bò nhảy mấy hay bát tì dương cua tại thơ mấy tha nít tê rồi nè បាទអ្នកថាតែនិតិរដ្ឋហ្នឹងបាទបាទចឹងសូមអរគុណខ្ញុំសូមមានយោបល់ម្ដងបាទចាសូមអរគុណលោកវ៉ាន់សុផាតចាឥឡូវនេះខ្ញុំសូមជូនទៅលោកលីសិខេងចាតំណាងគ្រូសាជនរងគ្រោះជំនួយដីធ្លីនៅសហគមន៍កកមួយចាសូមទោសនៅបឹងកក់មួយចាតើលោកអាចជម្រាបត្រួសត្រាសអំពីសាវតានៃការជម្លោះដីធ្លីជាមួយក្រុមហ៊ុនខុនសៀររហូតដល់បច្ចុប្បន្ននេះតើមានការវិវត្តដោយម្ដេចហើយចាបាទខ្ញុំសូមជម្រាបជូនចាស្ពេសួរ ខ្ញុំលោកដរតែបានស្ដាប់ចា៎នៅខ្ញុំនិយាយនៅពេលនេះណាបាទខ្ញុំសូមនិយាយថាដីធ្លីដែលខ្ញុំរស់នៅនេះតាំងពីចិត្តបួនចា៎ឆ្នាំ82បានខ្ញុំមានច្បាប់គ្រប់គ្រាន់ពេញលេញមានសិទ្ធិគ្រប់គ្រាន់ដែលរាជរដ្ឋាភិបាលទទួលស្គាល់នៅបានសម្គាល់គ្រួសាររបស់ខ្ញុំហើយបានស្នាក់នៅ វិមានបីបានរបស់ខ្ញុំពីពេញលេងហើយដល់ឆ្នាំ97ពេលខ្ញុំបានទទួលការអនុញ្ញាតអំពីរៀបចំក្រុងហើយនៅសួររដីរបស់ក្រុងភំពេញអនុញ្ញាតនៅដីនេះឲ្យខ្ញុំបាទបានចែងនៅក្នុងលេខសរុបកណលេខ4777ចា៎ដែលមានច្បាស់លាស់របស់ខ្ញុំជាម្ចាស់កម្មសិទ្ធិ តែពីទៅវិញអាញាធរគាត់ចង់បានដីខ្ញុំគាត់លួចយកដីខ្ញុំទៅលក់ឲ្យក្រុមហ៊ុនគាត់ប្រើគ្រប់វិធីសាស្ត្របំផ្លងបំផ្លែងឯកសារបាទចាប្រើគ្រប់វិធីសាស្ត្របែបមិនខ្លះចាបាទបំផ្លែងឯកសារគឺគាត់សរសេរថាដីនេះជាដីរដ្ឋមិនអាចឲ្យខ្ញុំសុំបាននេះគាត់ទាញខ្ញុំ10,500 ដុល្លារបានគាត់សញ្ញាអាលិខិតអាលិខិតស្នាក់នៅឲ្យខ្ញុំ ប៉ុន្តែគិតស្នាក់នៅខ្ញុំមានទាំងអស់តែគាត់ទៀតមក15,000 ដុល្លារបានគាត់បញ្ជាក់លិខិតស្នាក់នៅពីព្រោះវាការតំណែតម្រង់ដីធ្លីនៅឆ្នាំ2005ដែលមានប្រទេសហាឡង់ប្រទេសអង់គ្លេសមានប្រទេសខ្មែរមានធនាគារ ADB ដែលជួយដើមទុនដើម្បីឲ្យយើងកែតម្រង់ដីធ្លីចា៎តែផ្ទុយទៅវិញអាជ្ញាធរសកាត់ ខណ្ឌក្រុងទាគឺ15,000 ដុល្លារជាដុល្លារធ្វើអីគេអានឹងចូលមក15,000ដុល្លារដើម្បីឲ្យខ្ញុំបានព្រមបញ្ជាក់ការស្នាក់នៅឲ្យខ្ញុំដើម្បីខ្ញុំបានមានសិទ្ធិធ្វើប្លង់បាទអានេះខ្ញុំនិយាយការពិតគឺមានឯកសារគ្រប់គ្រាន់ទាំងអស់មានទាំងពីការទទួលលុយ
ta miền đang xả xây sông sông tôn tịt ở lục ông ở ta mà mướn trăm pòn nâng còn miền chân chỉ lịch khất ấy sầm lạp ông tha chân đây bị buồn ca si sơn nốt số pan vì ở đại thơ còn ở đại thơ ở dương tây pan nam miền nè căn lui dương tây ao pan ao mình toàn ban ở mướn trăm pòn tê còn bẹ khiêm mà đong pi rồi bay rồi buồn rồi pan tai ông ao lôi nâng tài còn đài tới con ba tới tam rồi vậy nè căn tự ao tam rồi vậy chơi từng căn ruộng tam rồi vậy chơi từng căn bông sờ đập viên mà pon biệt tập bàn chieng mà pon đây ở bàn mà mền pram pon đây cha ba bị buông quạt tia dây mà đong tịch cha ba hai nè căn tự ao cái ao nướng cứ mùi pon đồ là để vô pì pì đầy bồn nhông trong thực chay bút tô cái mũi lúa ban một con đờ lá vô tự ao đó ao hơi cái mình thơ lịch khách ao tiết cái tiền mà mướn trăm con đờ lá bón là mình chạy ca sẵn nơi nữa tôi không chấp áp cái này dễ thà nẹt na cả đầu ao tại nơi lơ đầy bờ tịch mai nè ao tại miền ca mình chạy pì ca sự cạn cái nửa thơ phong ao trong cảm xúc ao cảm xúc ao mình bách tới ca đã ai xa ai pin nào pin này mà thế xong xong xua lực ông mình tịt tẹt toang đường ca để ông tới luôn nơi nơi không ở đồng bằng nâng tăng bị chăn nằm ở bom bẩn buồn rồi cái sập bẩn bù ở chăn nằm bom rồi chăn buồn cha ta ở hai ông ban được lao hai tham liên ca ăn ở nhà bị không phum hai hai đấy còn nơi tạm mình miên ca sẵn nơi tiết cha mình miên lịch khách mình miên lịch khách sẵn nơi lịch khách sẵn nơi dương miên ở hơi cha hai đấy còn mình kia tiệt còn tai nơi pe nung ông ca sao chết kết ban mình chạy nơi lơ ở đây ai cả sao mua chỉ mua rót thạch và miên cả xuống đã đây cô rubin ni cam miên tê hà lăng miên khai adb kết mình chạy nó đầm rơi ao kết đầm rơi ao phơi chân ta nó rót thạch ba chỉ chấp bập nó giật mang khơi chấp hai nơi chín năm phi pon pram tới sao chiều ta thôi vậy phụ hà lăng ấy bán cho mau điệp cho thơ nơi chụp buông một buông nhau mấy năm mấy ông tây long tàng nơi khnông nằm ban băng cọ nâng tạm đón băng cọ mua nâng tạm đón cha mà ở nơi chỉ chụp nẹt na cả đôi ao trên nơi lưới đây bịch tiệt máy ao trà miên ca bình chè âm pi trao rồi cắt thay dương bất bạc quạt chỉ ban ruộng nơi nơi lưới đây nâng mến kỳ thơ phong ấy ao hơi ắt bách ai xa vậy chẳng có vua bị chặt muốn bị chia chia dập hòn dân từ rồi nơi miền cam bị chặt bị chặt bị chặt cả tay chân từ cắt nữa biệt thự ba phía là hôm nó đo ngay đi vì vô đây khiêm nó bên ông bán nó vì vô đây khiêm ở lơ to ra về luôn xã ca chỉ mùi khăn xây ra tận nã khiêm bắt đăng hơi cái chết thì mà khiêm bắt đăng hơi từ chắc nên nó có khiêm bán đang bị bắt ai vậy bên cha bắt khúc khất lui đây khiêm từ lúc ai khôn xây ta miền lịch khất đấy miền lịch khất nam ấy đấy khiêm thơ lịch khất nam nhập đăng thứ hai chọn rạch tha ba chưa vừa chặt nhưng ta đã cục chặt tam còi chôm dưới trâm nằm ở cà bịch cha và ta lỡ ba chập bón đi mà thấy cha đây ba chập bón nhập đại tới bắt đăng hai tới tổ lá ca cha bắn tại ở toàn khơi ao xây mà không bình đi cha và mình toàn miền chập nát ca ba toàn miền chập nát ca vậy đã tăng vì thứ ngày na khai na chập nát cha nhưng tôm tôm nhưng tôm bị khai thế để đã tới nơi miền này hay tẹt tông nè, thay nè miền tha miền ở tới vai rung mũi cột phơm, bờ bờ hàng xa tới lơ cù xa rồi bao lộc ôm nước giang mình đây. Chưa chun tha khnông mềm mũi chín năm mới nè. Chà. Tới để cướp bay rồi học sập làm thay, ở miền quá ngày nào để thứ bạc nhom. Chà. Thay nè bánh nhom, bánh cô ở bờ bôn nhom mặc cọp. Chà. Bánh côn sợi nhom nơi ba nơi hai ông bà phân luôn. Bánh nhom cầm phơm rung mũi cột bánh. Bánh nhom cầm phơm, bánh cầm phơm cay chín này kia là mấy chiếc nhom mặt đằng ấy. Bánh phơi cọp ấy, cọp phơi cọp ấy bả. Bị tết bắt tới cọp phơi luôn phải chỉ cọp kli. Cọp kli. Vâng, phải hái lên nè. Vâng. Cứ bánh hiêm mà cọp trong lại nó yên luôn nó tơi mỏng. Tụng. Chà, ta ở cả bánh nhưng phải hái trên đấy chứ ngay rồi mới cần đợi chặt chà. Bị bánh bị lớp tết khôn xe mà lớp đây nhom. Chừng ngay rồi hái chỉ trung phẩm bơ nọ mà. Chà. Bong chè kim chong bong song chuôi bê chè tích nơ pê na để krom kmain tầm nương chung chung tầm nương mọt phút sơ kama kip ok lóc nơ hay kana đè nha thôn nơ hôn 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 nơ quạt này tinh cứ quạt này ao lui, rương bánh khi ông rương đạp po rương cáp khi ông chưa rương ở nhà thô, quạt ban thì dễ chăng,
bắt đầu bên để không ai dụ chút đừng ăn cái bông tao vay để bong thả nhà thô nữa nắng tại nhà thô cái bong chặt cây thế xong ở nhà thô chặt cá nữa nhà thô tham ấy nó bên để nhà thô khơi bọt là nước chết tay nắng mà bọt hiền bọt hiền bọt hiền mà là hai đầu vậy xong bàn sậy khăng đội đạm micro thả xong ao chấp nè để nó xong mà xong rồi đấy nó chấp nè để nó xong bàn rót cho tập quân rung cả thời chấp ở khi em bơi mình chấp ở khi em sai là người bắt đây chấp à nè nó xong thế nhà thôi cái tham mà nhà thôi nên tham ớt mềm mình chia vi từ lá cà kia ớt hiền chấp ớt hiền chấp bà ớt hiền chấp hơn chẹt đây chẳng hay nước ớt hiền chấp tiền nâng khang prum ton để khi em bắt đông ấy vậy nâng nông pel để cổ bông à bật bật nó nghe thấy miên bật lên nó nặng này bật lên hay là hốt đó khi tiên qua ai bật lên ở từ chui ra tiền bốn con không không ấy cái tham mày cái trong chào thạc khi em bay bật lên tay kia chào luôn của thà bay bật lên cho nên khi em xong cặp mình thấy cái toang chỉ mỗi nàng ca dễ tới nơi pe để đại không ai tụm nướng rồi cả hai ta chôn tụm nướng để cho ta ốc lục nơi không ở te bò lục ông nướng ta miên là nhà thô nơi cái nướng đấy đúng không cái trang nào chứ ba toàn nướng khi em xong mình chạy thì miên là nhà thô bàn tay tay tụm nướng nướng bia mình men chỉ không ai tụm nướng đôi dương thọp như vậy chứ ní chia mình nuốt rồi bỏ cái đồng khuôn xía nè hai cặp miên là càng có mỗi triệu đồng sản này dùng liền bà hỏi ở phúc của bà dâm liêm chia ốc bạn này dựa rộng trời dâm chai lì bà sất tà nẹ khăn hỏi trời chia tình lo rồi bà xâm tạch con sáng điên bà đôi chân này miên là nà mùi hên lúc đấy đi miên tà lì sẽ khen nôi chê hên thơ biết bà đăng phù phù khinh môn có sạp cao có sạp bà ai thêm vô lì thêm bà này dây thà cháu một chắp khi ông một cắp khi ông hai ao khi ông quỳ bắt chân sập bẹt xong lui cháu thì khi ông mình ai vô bàn thế xong nói luôn luôn buồn này ai chưa mình nữa có đó tụi bây tập lại bàn nào xong mà đừng chỉ bật khi ông đắp đong và khi mình vô bạ xong nói pin này ai đây pin dâm liền pin khôn xia pin ốp bạ này vô làm tre dâm chơi li khi mình ai tụi chui vô xong nói bàn này bắn con cháu mà cọp mà bàn này buộc chân suy chặt nữa nó là vậy pin mà chăn đi tí mưa nó bốc chấm vô tập pram mới nè để dâm chali hai ở chấm chấm sốt cắt vô chấm mình toàn ba lúc lại vô à cô nữa vô à bố ở đây cầm cắt sầm lấp nên được cắt cái ba chấm bay bật thay nơi thuê nè nơi lông ruột thon miên trong lông hơi chặt bị ngay nên chấm chạy chấm xong bật cắt thành lưỡi chấm chọc vô chúng mình thấy thằng nó về đây khang cầm hôn luôn có khang nhà thôi nó mình cá cho cha đây phần tai đời xa thằng mình phần nhà hàng cá lớn mình cá bầm bơ hàng xa lục bù ở lớn đi lục bù ở chọc vô cha chọc vô chọc vô lục bù cha cha lớn đi nên chúng xong cho màu cho cha cho mùi nương lục ăn sạch hà bình đón để toang cho mùi và phong phơi cho bao bên ta ta nhà thôi miền tu tiêu với các nông ca cà phê với chi bờ cha bà dây chỉ tu tử chụp thông khi mà xong khâu bọn bọn nhà sản phẩm tiền cơ rút từng ở bọn dây pi nhà thô dân dây pi khăn để tệ pratabat nhà thô cầm chiết nâng nhà thô cầm chiết nâng nhà thô mồi than nhà từng ở nâng cứ chia nhà ăn watch bắp ban này thà có tờ tài cà phê sản phẩm nón rồi biệp rồi xà thiền nát san để sốc sau vắt tập hiệp nông mồi than chế đại nó smart cách robot của con nưng, có trâu phùng rừng cá ăn vọt bắp, cứ trâu cột rộp bắp, hay mình trâu phùng ơi cần tay, nó bê đại miền hạt cá cá lại nó không mồi thả robot luôn này, phục quát trâu tay thôi cá chun với chiêu bồ nó bê miền hạt cá cá lại, nè, sầm rạp với chiêu bồ rót, ô sầm rạp à nhà thó mồi than, bà sân chi quát mình ăn vọt bắp, cứ quát miền cẩm họ. Mình ai như vậy bàn thà còn ở bàn phơi một bơ ấy còn miền cẩm hoa thì và bảo về hướng đại lý ưu thế họ nông miền ta pi rồi học bay và trong sông chuẩn bị chún pi rồi học bay nứng cây ban trai thà ở nhà thó miền sầm mặt cạnh đại pro người cần tay rứ bàn đòi ao sầm anh chún pro kết đòi rụm lô sức robot cam sức có rứa cổ robot
phục ký nét đời càng cặp mình miên bàn cảm xúc phần tay chứ bắp tựa score thà quát chỉ nét sọc chứ bắp đấy robot nét càng cặp đôi son tệp hiếp trâu bắt đâm tiết tố bình nấy nâng bắt đâm tiết tố đặc bọn tình nghề kìa bình nấy ai miên rô hốt đó mùi liên đó đọc liền nâng trâu tựa tố này rốt bào nâng xâm rạp nhà thó đã mình ăn hoặc chứ bắp mà anh nhà đã không xong gì trong trường hợp mình tích xong chơi nhau biết cha xong chơi khiêm cho biết thà đây khiêm ní miền ca từ tu school miền ca nhà pi đi trăm cồng hai nương sông ở đây cồng hai nơi pe đây anh nhà thôn lui đây khiêm từ luộc quật lui thơ phong thay mày bà lui thơ phong thay mày sao thay nè hai nơi pe để thơ phong nước trong ban thơ thì khất to và chúng to rồi trả hời chúng xua ta hai mấy ban chi một tí xua ở đây cong hiền tranh phong nuôi tiệt hỏi từ con xía mà biết không thì cho bác khi ông pe này khi xong đằng bà một tí xua ở đây xua ở đây cong không pe mà tông cho mỗi nâng can vậy tới mình phải cho mình nơi không chấp bàn trái như thế nào mình là cà lụi bẩn lầm thưa phẳng thay nâng cao ta mình tô bảy mấy đấy chả bạn khi ông xong à mình chạy chưa pi chấm nồi tìm mũi khi ông người ta sai pi kê thì dễ chấm phun nhạc đặt khi mình ai cả xa chả có chấm bắp từ tua có thả có chia phục kỳ sọc chấm bắp bạn này thật đấy để ở miền bàn cảm xúc nâng có chia bỏ có đài chẳng đấy bà khi ông sực thẹp thấy tí pi chúng nói đại tự phơi bán cam mà sất đại ăn miên phơi tam thì tịnh thí hay lui phơi bán này thà đó bỏ miên mình bật đó bỏ miên từ đó mình tray soi vô đấy đảm bấy bán cam sất nấng cứ có miên cầm phong bán phơi bẹ đằng to ba chấm to mình ai vô đây khi mình chụp lòng ai bán thì khi phơi ca chấm to lâu đâu mình ti soi vô đây còng hai cửa xuống đây đây là cô rồi mình cái mùi sữa thành lạc tiết để khiêm được tập hai mấy nơi để vô đây khiêm được thơ phong lúa ở trên khuôn xía p nước kiểu ban thơ lịch khách muối đăng ở nhà thôi nông miền sòng cắt trai rửa cắt bên cọ muối trai rửa cà rốn xây ra tận nã chia tây tạ lấy nước cọt cống à mà cà nước cọt chia bật thiên khăn hai cái chất thì ma có khi mà đăng đài cái chất thì ma nó cứ nét khúc khất hai miên nên mùi tiết đây thì đất non bom vô vô đây nó từ lộ xây nè chia ra phà ra và khi ông dây tật ốc nét để khơi khôi vô đây em từ lộ cứ khi ông ọt nên tật lẹ mà từ lộ ai khôn gì khi ông đầm lại bà mà liên là lá nó hai đoạn lấy nữa vô đây bị khiêm đã bật quân ai khôn xe bán buộc khiêm ở prom chênh khiêm ở prom ao khiêm mình tự tu còn nơi ở vây để nhà thua thôi hai khiêm chỉ biết chun tha so cho nó là boss sầm tai khôn sen miên ông bạn này vô sóc an ót miên sạch xe crop được đó mà nữa đây bọc khiêm đây chấm ba lọ ót miên đây lúc từng pi nữa ót miên thơ pi pê đây ót miên bật quân đây khiêm ta ao dìm liêng khôn xe đây hai mấy cọp plon khiêm mà lấy khiêm xong chào tam tu sợi mùi tam nị plon vô đây khiêm từ lỗ ai cũng xì ban thì khiêm hiên như xong cắt ra cắt ba côn cắt ba khiêm cắt khiêm bánh khiêm group tới cọp được không cha xong ông con lục ôm cha nhưng xong chụp cho mùi năng lục sắc hà ta đái cha tẹo tôn năng cả đồn này đài miền chân à nà mật đưa có chân này mình scroll đấy, chả đã phù phê cứ mỗi câu miền cả bàn từ lừa bà phơi hàng xa từ đó cứ xa chân rồng cứ đời cha mình miền cả chậm nát cả hay cứ lốc ban lực lá hay tam miệt ra môi chậm nuối tẹt to nữa cho bà phụng bán đấy miền tối, phần tai nơi ta mình toàn miền ở cả chậm nát cả bạn đi ta khang ở chế thế ta tam phơi cho bà vinh ta cua tật phơi bà mất làm bởi ao bùng rừng cho bà nâng làng vinh cha. Chúng tôi bắt là một chất này đã bị chia bỏ rõt bàn khởi và nghe đã nghiêm sức chấp chân là mức mình 300 đó mình trây nó có bao giờ thoát thì tôi chia bỏ rõt xa mạnh thoát mà đã có chấp bàn đây và chấp hai bình chung tới mình trây nó có bao giờ thoát đã nó chết còn và bà miên ở nhà thoát nó có bài nâng còn ai cũng chơi nhà thoát nâng mà ấy chưa chấp chạp quạt bà chẳng bao giờ chạp đá anh kia mình 300 xong mình chia
bà xong mình chia tới à cho lần nâng về rốt mặt cha cha xong ở con lục sục ha chúng ta lục sục hạt bên đó cha xong một phơi từ nông trên đó cha xong xong một cắt xong ôm một plant tít cha nông trồng cha con xe có chuyện này tính đầy pi trang thực cảnh pi trang thực cảnh pi rắn nái chuyện này lui cho lụa con cha hay con xe nó cắt gió út đông sẽ này dâm liên càng pi cày khnòng cha hay dâm liên cắt thác cắt ban tinh đây mà đông nâng bật và còn mềm cắt cá pia đây mà đông nâng mềm hay mà nước đông nè để vô tận đạn nâng không sản lan cắt mà thứ ba nâng cứ đông sẽ này dâm liên dâm hiên hàng và hiên hàng chỉ buông một trăm vì phụ khiêm thơ biết mà đăng tay tổ lạc cả hai kia thôi ca sơ xuống đăng hoa hơi bần tay mà đăng thơ mới chạp chôn mưa nước bàn chà. Mặt đó lấy nước kia áo khiêm tay chuốc khang tổ lạc khang ông ca áo thơ ôn ra cung tay tổ lạc ca đăng bê chạp chôn mưa chôn là mang mới nước đa kịch mà khiêm pi mà sơ nước banh cho một crop chít chôn mưa tại đây nước banh côn không nè hai ông ba và bần nước ọt tâm đi đi cha xong cắt lục ôm cha xong chơi ở xong ở con cha ta lục sụp hạt lục vô dạng mạch đai chấm pua cắt ở đây để lục ôm đai bán được lang được thang còn chín nhẹ rồng cua miền cả bàn miền cả ấy hay mình bạn đã tiệm mình đăng hai nơi ta mình toàn miền chấm nát cả bạn đi hay đăng thang nhẹ đai và bật hai nơi ta mình hiền chạm tiệt ta cua ta thua bạn mệt bên cha riêng để cua ta thua bạn mệt mệt nắng được nhiều bàn chấm riệp bị đam chứ na cha dương rõ thằng ngày này cứ thà ông ca sẽ công dịch vần dương miên tu thì tì mũi con ông ca đo và khlo mới rồi mũi có đo được sạp này chữ bắp rồi mũi có thua ăn ra cung này chữ bắp chưa chưa đồng cửu nè để miên tu thì tì bật bật cọt nó cứ à nhà thổ rồi thà bà cứ rốt tay mà đo chân sở rốt sẽ cái đây máu xua thà ta dương thôi dạng mạnh vinh đam mây ở miên ca ăn vọt chữ bắp bà chương dương xua tập lót tập vinh tha nè na chỉ nè ăn được vót chứ bạp bạn chia mình trấy nè ăn được vót chứ bạp chia mình trấy cái hạt sa thiên nè được bao rồi thả bà có được chưa là thả bà lại nè bạn chương tập lót mà vinh máu cứ tha chương hai ban chia nhóm lượng vô tha ông pơi đi toàn là phìp đi toàn là phìp miền đây tha cá để bụng miền tô phì sập thằng ấy vì tôi chỉ vạp thua nông phơ chỉ biết xét cứ bàn hà đứng đây lý đôi chỉ bàn hà nè lục ú cho mùi nó còn hôn xìa chẳng nhớ nè hai đứa chân này hai ban chỉ dưỡng miên chút tình yêu ca mối đầm bây lực đường đặc tây tiết nâu tu tiền bật tê và để hao thà nịt tệ rọt nó cứ thà ca ăn ở vót dưỡng đơn hơi thà mình trên ăn ở vót chứ bắp mà chỉ nên ăn vót đường mùi cổ đôi chỉ cặp này chạy đây dưỡng dây chạy đây mình chẳng cứ thà nó có ban chút thì thua mình trên mình train cô bạn đi thọ nè nghe nè cô bạn đi thọ mình train ăn vật chế bắp hay rúm tiếng bị chia bộ rót phong này nè để ai miên sức nông ca chấp chun là mưa nông ca này chạy sai và chia ông ca mà hát chun và chia ông ca chun vận tay chạy sai nhưng số tháp bị chia bộ rót hiền ọt hiền bị chia bộ rót còn hiền chạp ọt bên này bị chia bộ rót hiền và bật tam xem sự kiện mới bị chia bộ rót còn ọt hiền tê hạt ấy bàn ọt hiên bờ mình trây này miên ẩm nách nông ca nó vọt chứ bắp mình hiên phong nâng thơ ca ấy chạm bạch xua về sân hay chạm này chạm đáy chạm xua bong hả nâng quạt than này miên Attica rô mà nế bạn quạt miên sẵn đàn chất trong chạp á trong thơ ca ná và ta nơi bê đại quạt trong thơ ca chạp chôn là mứa thuốc ăn ra con chạp chôn là mứa miên bọt mình chia mắt thật cầm áo lục đầy mê nế bỏ bà thật cầm áo lục đầy cầm áo lục đầy hay nhâm xua tha cả lái năng tiếp tục mong bởi chiếc khuôn ái này ăn ở vọt chứ bạp nế và này ớt ớt ăn ở vọt khai mình hiện ăn ở vọt nế khai ớt tìm bộ bọc mê khai ớt tìm bộ bọc mê nạc này để tiếp tục từ rừng bà nhà địch lì mình hiện ăn ở vọt phong chá tầm mong bởi chiếc bởi vọt phần tay tầm lọc mà vẫn khiêm tha xông ôi bởi chiếc bởi vọt năng ạ từng ớt thay bắt tay bờ sân chỉ dương bật đẹp bật đói tờ tam tùm lọp tờ tam mà đấy nè cái hạ âm pư đi toàn là phía nâng á từng ớt nha khai một chân từng ớt nha nâu tu tuyên bật tế á nâng thằng ngày nào mỗi cái tha rương chịp xe bánh hạ đầy lý có đôi chị ca rồng lốp sật nụ xe xe tiết cái thằng ớt miên ca phía xa láng đi chân nâu lơ bị phúc lúc tèo mùl nè đè ai xa la nè bà đi tê ruột mà đức có ca là vọt chế bắp đức có đa sản phép sật nguồn bán cửa phải nửa lớp ca châu ruông được bọc chiếc bộ rốt cổ rụng nhớ ná và chẳng dân đăng tha nét đây mình tre ăn vọt chế bắp bốc ở lùi mình hiên ăn vọt
rùm tiếng bà phân cho thịt thua nè bà mình cầm sao khi nông cạn vọt chế bạp ấy dạng mạch dương đơn ọc đi này bàn tay bà sân chia dương chia và chia bà rốt để cái hào thạc chia cao xe ca sẵn cung này bà tìm mũi dương bàn đói tờ ta mà đánh giật tha là ca đó à cọ đó biết nâng để bùm mình cạn vọt chế bạp biết nâng á thì dương chết mà đại bàn đói to tờ tiết để dương mình bàn châu rùm nè thưa dương tình yêu ca đầm bấy cái bài sát thanh phim làng quên tế nhưng thà bật tên dương nâng rất tài thôn ngô tâu chi bộ rốt dương nâng rất tài minh sắp hiếp thôn tờ hai đứa chứ nè vì thi mũi cơ thà bà chi bộ rốt tầng ốc xông bình nất mơ tờ lưu chấp bắp ở vậy đầy khuôn ai minh sức thơ phần mán cơ thà dương trâu tài ạ nụ vọt chấp bắp tờ ốc nè chỉ cùng rư đó à nhà thôn này ạ nụ vọt chấp bắp tờ vinh phong bạn cùng rú bạn mới thức bờ sân chị ở nhà thô còn mình cướp cho bà phòng mình chẳng bạn anh ấn cứ thay dương miên ca chương bàn hỏi ở cam thi ở đây cầm nai trong nên chạm đôi sầm đôi cam chia chương bàn pi sầm nuôi tận muốn đó nè hàng kỳ su cái nhóm hàng ở đây nè sẽ đạp đấy nè bạn mà bảy mình đã đạp số tham mỡ ca bắt đầu từng rừng sân ở nai chia bờ rót trong rừng lưỡi mây bạn à lúc chấm xong bỏ phai thằng ca từng rừng sân âm nhạc bắc chiêu bờ rót nó mình men đo làm nhạc quạt đôi để chỗ rót mình tray đôi nhà thô đôi anh chẳng thể cứ ta chương đo chìm này đằng nhé mà chìm này đằng hàng sân nâng chế bạc nâng cả quạt chế bạc đo quạt là mày đo quạt nâng đằng thạc quạt miên sân với ấy khác tam để tệ vị thi chế bạc nâng bạn đôi cho nên là quên là quạt đằng quạt hiện ảnh quạt quạt hiện là gì nhé mà sân gì quạt mà đằng tế quạt ảnh hiện là gì quạt ảnh hiện thưa hay khó tiền chăng dương chong chăng mà nó rọt ngày nưng để dương chong phơ nưng dương thơ ca chủ mùi nưng xã cung rưng sự cảm ơn chốn đó nè mà càng đầy thi nưng cứ thay dương bừng rưng quát tam để dạ đo để chấm nét đăng thẳng này chấm bạc quát ăn quát chấm bạc tam để dạ chấm nét đăng thẳng này sứt nưng dạ nè hay là mùi tiệt tẹt thong chủ mùi nưng ca châu rùm bò hay dụ chôn cả đôi chân nhẹ để nơi khung xã cung ta châu rùm bạn mất nằm bây giờ bừng rưng chấm bạc bạn này chưa bạn tôi là tiệp bọc chi bộ rót cơ bộ rùm tàng chi bộ chân hay chi bị xét cứ chi bộ chân năng tại đó nè bạn quạt có ai miền tôi là tiệp giang sập khăn nông ca bừng rừng nông ca ăn vọt chụp bắp nè bạn hay được chơi hái nhom khơi thả nhom mình đi di châu từ rừng đi du bay y tế bàn tay nhom khơi nè du bộ chân mà chụp nuốt cứ thả quạt miền miền sạt cá và quạt miền chặt chọn chui cho ngay giống đó và co bàn tay sầm khán nơi phật mai dưỡng bành hà lâu ní ở ta miền rừng ấy tích lược máu cứ thả cho hai phần chỗ bài bạn bạn chỉ lệ bạn chỉ lệ tầm đòn bạn phần tay khi em xua thả do hai phần chỗ bài cứ mà dây tư và chia bộ rốt cốt bút xong bay tại bắp nóng cạn lấy chạy xa đáy nhé xong bay tập chia bộ rốt của dưỡng miền sức nóng cạn chạm cho nó lưỡi đây bạn hả nâng dưỡng cùng lưỡi tử ương nếu bao dưỡng lưỡi bì rương mình nốt cốt bút miền sức bạn hay được cho nên hai cùng vô ra lên thì vô ba vô mà là gì mà sau này dương đâu ta khai kỳ lớp thì lên thì vô ba vô mình gì nó cứ thay cái ăn vặt bắp cứ thay mình ăn vặt bắp tập ba này bạn